La mer était devant eux, l'armée de Pharaon derrière eux. Et Moïse a dit au peuple: ne craignez pas, restez en place, et vous verrez le salut que l'Éternel vous accordera aujourd'hui. L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. La mer était devant eux, sans aucune issue. L'ennemi approchait, les cris montaient. Pourquoi nous as-tu amenés ici pour mourir? Nous aurions mieux valu rester en esclavage. Mais au milieu de la panique et des larmes, une voix s'est élevée plus forte que la peur. Ne craignez pas, tenez-vous debout. Qui combat ta bataille? Qui combat ta bataille? L'Éternel, l'Éternel. Que dois-tu faire? Me taire et le laisser agir. Alors crie de joie, car la victoire est déjà gagnée. Hey! L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur. Il ouvre les mers fermées devant moi. Je crie de joie devant lui toute la terre. L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur, et rien ni personne ne peut m'arrêter. Et la mer s'ouvre, il a étendu la main sur la mer, et les eaux se sont divisées toute la nuit. Le peuple a marché sur la terre sèche, entre deux murs d'eau qui ne pouvaient pas tomber. Et quand les ennemis ont voulu les suivre, l'Éternel a regardé depuis sa colonne de feu. Et la mer est revenue, et ils ont été engloutis, car nul ne peut arrêter ce que Dieu a commencé. Hey! L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur. Il ouvre les mers fermées devant moi. Je crie de joie devant lui toute la terre, car sa bonté dure à toujours, à toujours. Je me tais et je le regarde agir. Je lève les mains et je crie victoire. L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur, et rien ni personne ne peut m'arrêter. Je déclare sur chaque mer rouge dans ma vie que l'Éternel va l'ouvrir au nom de Jésus. Je déclare sur chaque ennemi qui me poursuit que l'Éternel va les engloutir. Ils ne passeront pas, car l'Éternel est bon, sa bonté durera toujours. Toute la terre est témoin de sa victoire. Je crie de joie, même au bord de ma mer rouge, car il a déjà gagné la bataille avant que je commence. Hey! L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur. Il ouvre les mers fermées devant moi. Je crie de joie devant lui toute la terre, car sa bonté dure à toujours, à toujours. Je me tais et je le regarde agir. Je lève les mains et je crie victoire. L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur, et rien ni personne ne peut m'arrêter. L'Éternel combattra pour vous. Et vous, gardez le silence. Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. Mais dis seulement un mot, et mon serviteur sera guéri. Ce centurion n'a pas demandé la présence, il a demandé la parole. Et Jésus a dit: je n'ai pas trouvé une telle foi en Israël.
Il n'a pas demandé à Jésus de venir en personne. Il savait que la distance ne limitait pas sa puissance. Un seul mot de ta bouche suffit pour renverser ce que les médecins ont abandonné. La foi du centurion a traversé tous les obstacles. Ni la distance ni l'indignité ne l'ont arrêté, car il avait compris ce que beaucoup oublient. Ta parole a le même pouvoir que ta présence. De quoi as-tu besoin ce soir? Un seul mot de ta bouche. Est-ce que la distance l'arrête? Non. Sa parole traverse tout. Il suffit d'un mot Et tout change. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, pour guérir ce que personne d'autre ne peut toucher. Il suffit d'un mot. Dis-le sur ma vie et ma guérison sera complète à l'instant même. Comme le serviteur guéri à distance ce jour-là, ma maladie ne peut pas résister à ta parole. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, et je serai guéri, complètement guéri. À l'heure même où Jésus a parlé, le serviteur a été guéri à distance. Pas de main, pas après les examens. À l'heure même, instantanément, car ta parole n'a pas besoin de temps pour accomplir ce qu'elle a déclaré. Elle sort de ta bouche et elle accomplit ce pourquoi tu l'as envoyé. Je reçois ce mot de ta bouche ce soir. sur ma santé, sur mon corps, sur ma vie. Ta parole Est sortie. elle ne reviendra pas vide, et ma guérison est déjà accomplie dans le ciel. Seigneur, Pour guérir ce que personne d'autre ne peut toucher. Il suffit d'un mot. il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, Pour guérir ce que personne d'autre ne peut toucher. Il suffit d'un mot. qu'il t'arrive comme tu l'as cru. Et son serviteur, Il t'arrive comme tu l'as cru. et son serviteur, Il t'arrive comme tu l'as cru. et son serviteur fut guéri à l'heure même. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur. Ce centurion n'a pas demandé la présence, il a demandé la parole. Et Jésus a dit: je n'ai pas trouvé une telle foi en Israël. Il n'a pas demandé à Jésus de venir en personne. Il savait que la distance ne limitait pas sa puissance. Un seul mot de ta bouche suffit pour renverser ce que les médecins ont abandonné. La foi du centurion a traversé tous les obstacles. Ni la distance ni l'indignité ne l'ont arrêté, car il avait compris ce que beaucoup oublient. Ta parole a le même pouvoir que ta présence. De quoi as-tu besoin ce soir?
d'un seul mot de ta bouche. Est-ce que la distance l'arrête? Non. Sa parole traverse tout. Il suffit d'un mot et tout change. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, pour guérir ce que personne d'autre ne peut toucher. Il suffit d'un mot, dis-le sur ma vie, et ma guérison sera complète à l'instant même. Comme le serviteur guéri à distance ce jour-là, ma maladie ne peut pas résister à ta parole. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, et je serai guéri, complètement guéri. À l'heure même où Jésus a parlé, le serviteur a été guéri à distance. Pas de main, pas après les examens, à l'heure même instantanément. Car ta parole n'a pas besoin de temps pour accomplir ce qu'elle a déclaré. Elle sort de ta bouche et elle accomplit. C'est pourquoi tu l'as envoyé. Je reçois ce mot de ta bouche ce soir. Sur ma santé, sur mon corps, sur ma vie, ta parole est sortie. Elle ne reviendra pas vite et ma guérison est déjà accomplie dans le ciel. Suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, pour guérir ce que personne d'autre ne peut toucher. Il suffit d'un mot, dis-le sur ma vie, et ma guérison sera complète à l'instant même. Comme le serviteur guéri à distance ce jour-là, ma maladie ne peut pas résister à ta parole. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, et je serai guéri, complètement guéri. À l'heure même où Jésus a parlé, le serviteur a été guéri à distance. Pas de main, pas après les examens. À l'heure même, instantanément, car ta parole n'a pas besoin de temps pour accomplir ce qu'elle a déclaré. Elle sort de ta bouche et elle accomplit ce Seigneur, je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. Mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Ce centurion n'a pas demandé la présence, il a demandé la parole. Et Jésus a dit, je n'ai pas trouvé une telle foi en Israël. Il n'a pas demandé à Jésus de venir en personne. Il savait que la distance ne limitait pas sa puissance. Un seul mot de ta bouche suffit pour renverser ce que les médecins ont abandonné. La foi du centurion a traversé tous les obstacles. Ni la distance ni l'indignité ne l'ont arrêté, car il avait compris ce que beaucoup oublient. Ta parole a le même pouvoir que ta présence. De quoi as-tu besoin ce soir? D'un seul mot de ta bouche. Est-ce que la distance l'arrête? Non, sa parole traverse tout. Il suffit d'un mot et tout change. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, pour guérir ce que personne d'autre ne peut toucher. Il suffit d'un mot, dis-le sur ma vie, et ma guérison sera complète à l'instant même. Comme le serviteur guéri à distance ce jour-là, ma maladie ne peut pas résister à ta parole. Il suffit d'un mot de ta bouche, Seigneur, et je serai guéri, complètement guéri. À l'heure même où Jésus a parlé, le serviteur a été guéri à distance. Pas de main, pas après les examens.
arrive comme tu l'as cru. Et son serviteur fut guéri à l'heure même. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. David ne disait pas ça par orgueil, il disait ça par révérence, car ce que Dieu a fait est admirable. On t'a dit que tu n'étais pas assez belle, pas assez intelligente, pas assez forte. On t'a comparé, diminué, effacé, et tu as fini par croire ces mensonges sur toi-même. Mais David a dit ce soir ce que Dieu pense de toi. Tu es une créature si merveilleuse, tes œuvres sont admirables, et tu en fais partie. Dieu ne fait pas des erreurs quand il crée. Comment Dieu t'a-t-il faite? De façon admirable. Est-ce qu'il a fait une erreur avec toi? Non, je suis ton chef-d'œuvre. Je suis fearfully and wonderfully made. De façon admirable, tes mains ont tissé chaque détail de qui je suis. Tu m'as fait de façon admirable, chaque partie de moi vient de toi, rien n'est accident. Je suis pas ce que l'on m'a dit que j'étais. Je suis ce que Dieu dit que je suis. Et il dit, tu es merveilleuse, tu es choisie, tu es aimée. Je te loue de ce que je suis. Une créature si merveilleuse. Je te Je te loue de ce que je suis. Une créature si merveilleuse.
La mer était devant eux, l'armée de Pharaon derrière eux. Et Moïse a dit au peuple: ne craignez pas, restez en place, et vous verrez le salut que l'Éternel vous accordera aujourd'hui. L'Éternel combattra pour vous, et vous, gardez le silence. La peur devant la mer était devant eux, sans aucune issue. L'ennemi approchait, les cris montaient. Pourquoi nous as-tu amenés ici pour mourir? Nous aurions mieux valu rester en esclavage. Mais au milieu de la panique et des larmes, une voix s'est élevée plus forte que la peur. Ne craignez pas, tenez-vous debout, car l'Éternel va combattre pour vous. Qui combat ta bataille? Qui combat ta bataille? L'Éternel, l'Éternel. Que dois-tu faire? Me taire et le laisser agir. Alors crie de joie, car la victoire est déjà gagnée. Hey! L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur. Il ouvre les mers fermées devant moi. Je crie de joie devant lui toute la terre, car sa bonté dure à toujours, à toujours. Je me tais et je le regarde agir. Je lève les mains et je crie victoire. L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur, et rien ni personne ne peut m'arrêter. Puis la mer s'ouvre, il a étendu la main sur la mer, et les eaux se sont divisées toute la nuit. Le peuple a marché sur la terre sèche, entre deux murs d'eau qui ne pouvaient pas tomber. Et quand les ennemis ont voulu les suivre, l'Éternel a regardé depuis sa colonne de feu, et la mer est revenue, et ils ont été engloutis, car nul ne peut arrêter ce que Dieu a commencé. Hey! L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur. Il ouvre les mers fermées devant moi. Je crie de joie devant lui toute la terre, car sa bonté dure à toujours, à toujours. Je me tais et je le regarde agir. Je lève les mains et je crie victoire. L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur, et rien ni personne ne peut m'arrêter. Je déclare sur chaque mer rouge dans ma vie que l'Éternel va l'ouvrir au nom de Jésus. Je déclare sur chaque ennemi qui me poursuit que l'Éternel va les engloutir. Ils ne passeront pas, car l'Éternel est bon. Sa bonté durera toujours. Toute la terre est témoin de sa victoire. Je crie de joie, même au bord de ma mer rouge, car il a déjà gagné la bataille avant que je commence. Hey! L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur. Il ouvre les mers fermées devant moi. Je crie de joie devant lui toute la terre, car sa bonté dure à toujours, à toujours. Je me tais et je le regarde agir. Je lève les mains et je crie victoire. L'Éternel combat pour moi, je n'ai pas peur, et rien ni personne ne peut m'arrêter. L'Éternel combat pour moi. Hey, hey! L'Éternel combattra pour vous. L'Éternel combat pour moi. Et vous, gardez le silence. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. Tu n'as pas commencé à l'aimer et ensuite il t'a aimé en retour. Il t'aimait avant que tu saches son nom, avant ta première prière, avant tout.
je prononce son nom pour la première fois, avant que ma bouche sache articuler une prière, avant que mes yeux se lèvent vers le ciel, il m'aimait déjà depuis avant ma naissance. Ce n'est pas moi qui ai commencé cette histoire d'amour, c'est lui. Il a fait le premier pas vers moi, et tout l'amour que j'ai pour lui aujourd'hui n'est qu'une réponse à ce qu'il a mis en moi d'abord. Qui a aimé en premier? Oui, il m'a aimé la première. Avant que tu le connaisses, oui, il m'aimait déjà. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance, tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé la première, sans condition, pas à cause de ce que je fais, mais de ce que je suis. Je ne peux pas mériter cet amour, il est trop grand. Je peux juste le recevoir et le reverser. Tu m'as aimé la première et pour toujours. Et cet amour-là ne finira jamais. Il n'a pas attendu que je sois parfaite pour m'aimer. Il n'a pas attendu que je change pour m'approcher. Pendant que j'étais encore dans mes erreurs, Christ est mort pour moi. C'est ça, son amour. Un amour qui ne recule pas devant ma laideur, qui ne s'éteint pas devant mes échecs. Un amour qui court vers moi quand je reviens, comme le père qui court vers son fils prodigue. Tu as aimé en première. Il m'a aimé la première. Avant que tu le connaisses, oui, il m'aimait déjà. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance, tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé la première, sans condition, pas à cause de ce que je fais, mais de ce que je suis. Je ne peux pas mériter cet amour, il est trop grand. Je peux juste le recevoir et le reverser. Tu m'as aimé la première et pour toujours. Et cet amour-là ne finira jamais. Il n'a pas attendu que je sois parfaite pour m'aimer. Il n'a pas attendu que je change pour m'approcher. Pendant que j'étais encore dans mes erreurs, Christ est mort pour moi. C'est ça, son amour. Un amour qui ne recule pas devant ma laideur, qui ne s'éteint pas devant mes échecs. Un amour qui court vers moi quand je reviens, comme le père qui court vers son fils prodigue. Ce soir je reçois cet amour que tu as pour moi. Je pose mes doutes, mes indignités, mes peurs, et je reçois ce que tu as payé si cher. Ton amour premier, inconditionnel, éternel. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés. Le premier. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. Tu n'as pas commencé à l'aimer, et ensuite il t'a aimé en retour. Il t'aimait avant que tu saches son nom, avant ta première prière, avant tout. Avant que je prononce
Avant que ma bouche sache articuler une prière, avant que mes yeux se lèvent vers le ciel, il m'aimait déjà depuis avant ma naissance. Ce n'est pas moi qui ai commencé cette histoire d'amour, c'est lui. Il a fait le premier pas vers moi, et tout l'amour que j'ai pour lui aujourd'hui n'est qu'une réponse à ce qu'il a mis en moi d'abord. Qui a aimé en premier? Il m'a aimé la première. Avant que tu le connaisses, oui, il m'aimait déjà. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance, tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé la première. Sans condition, pas à cause de ce que je fais, mais de ce que je suis. Je ne peux pas mériter cet amour, il est trop grand. Je peux juste le recevoir et le reverser. Tu m'as aimé la première, et pour toujours. Et cet amour-là ne finira jamais. Il n'a pas attendu que je sois parfaite pour m'aimer. Il n'a pas attendu que je change pour m'approcher. Pendant que j'étais encore dans mes erreurs, Christ est mort pour moi. C'est ça, son amour. Un amour qui ne recule pas devant ma laideur, qui ne s'éteint pas devant mes échecs. Un amour qui court vers moi quand je reviens, comme le Père qui court vers son Fils prodigue. Ce soir je reçois cet amour que tu as pour moi. Je pose mes doutes, mes indignités, mes peurs, et je reçois ce que tu as payé si cher. Ton amour premier, inconditionnel, éternel. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance, tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. David ne disait pas ça par orgueil, il disait ça par révérence, car ce que Dieu a fait est admirable. On t'a dit que tu n'étais pas assez belle, pas assez intelligente, pas assez forte. On t'a comparé, diminué, effacé, et tu as fini par croire ces mensonges sur toi-même. Mais David a dit ce soir ce que Dieu pense de toi. Tu es une créature si merveilleuse, tes œuvres sont admirables, et tu en fais partie. Dieu ne fait pas des erreurs quand il crée. Comment Dieu t'a-t-il faite? De façon admirable. Est-ce qu'il a fait une erreur avec toi? Non, je suis son chef-d'œuvre. Je suis fearfully and wonderfully made. Tu m'as faite de façon admirable. Tes mains ont tissé chaque détail de qui je suis. Tu m'as fait de façon admirable. Chaque partie de moi vient de toi. Rien n'est accident. La couleur de ma peau, la forme de mon visage, chaque trait, chaque détail, tu l'as voulu.
chaque mensonge sur mon identité. Je ne suis pas ce que l'on m'a dit que j'étais. Je suis ce que Dieu dit que je suis. Et il dit, tu es merveilleuse, tu es choisie, tu es aimée. Je te loue de ce que je suis. Une créature si merveilleuse. Je te loue ce que je suis. Une créature si merveilleuse. Je te loue de ce que je suis. Une créature si merveilleuse. Car la terre sera remplie de la connaissance de la gloire de l'Éternel, comme les eaux couvrent le fond de la mer. Pas une partie de la terre, toute la terre, comme les eaux couvrent l'océan, partout, complètement, sans exception. Oh, oh, oh. Il y a une promesse qui traverse toute l'écriture. Un jour viendra où aucun coin de terre ne l'ignorera. Sa gloire n'aura pas besoin de missionnaires pour se répandre. Elle couvrira tout comme les eaux couvrent l'abîme. Nous vivons dans l'avant-goût de cette promesse. Chaque louange qui monte est un signe de ce jour. Chaque genou qui se plie annonce ce qui vient, que la gloire de l'Éternel couvre toute la terre. Qu'est-ce qui va couvrir la terre? La gloire de l'Éternel. Comme quoi elle va se répandre, comme les eaux couvrent la mer. Que ta gloire couvre toute la terre. Que ta gloire couvre la terre, comme les eaux la mer, du lever du soleil jusqu'à son coucher. Que ta gloire couvre chaque nation, chaque langue, chaque peuple, chaque famille, chaque cœur. Pas une âme qui ne te connaisse, pas un endroit où ta lumière n'arrive. Que ta gloire couvre la terre. Viens Seigneur, accomplis cette promesse de Habacuc. Quand nous louons ici dans cette pièce, nous rejoignons un cœur qui chante depuis l'éternité. Les anges, les saints, les générations passées, toutes les voix unies dans un seul cantique. Et notre louange d'aujourd'hui contribue à remplir la terre de sa connaissance. Chaque chant est une vague de sa gloire qui se répand de plus en plus loin. Je déclare sur ma nation, la gloire de Dieu la couvre. Je déclare sur ma vie, sa présence l'envahit. Je déclare sur ma famille, sa connaissance les remplit. Que ta gloire couvre tout, comme les eaux la mer. Comme les eaux la mer. La terre sera remplie de la connaissance de sa gloire. La terre sera remplie, remplie. Comme les eaux la mer. Que
la terre sera remplie de la connaissance de sa gloire. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. La foi n'est pas espérer que quelque chose arrive. La foi, c'est savoir que c'est déjà réel, même avant de le voir. Abraham a cru, sans voir la terre promise. Noé a construit, sans voir la pluie tomber. Moïse a avancé, sans voir le chemin dans la mer. Et leur foi a écrit les plus grandes pages de l'histoire. Ce n'est pas ce que nos yeux voient qui est réel, c'est ce que notre foi tient qui durera. Car les choses visibles sont temporaires, mais les choses invisibles sont éternelles. Qu'est-ce que la foi? La substance de ce qu'on espère. Qu'est-ce qu'elle démontre? Ce qu'on ne voit pas encore. La foi est la preuve de ce qui vient. La foi est la substance des choses espérées, ce que je ne vois que mes yeux n'ont pas encore vu. Je tiens ma guérison par la foi. Avant le résultat, je tiens mon miracle avant la manifestation. La foi est la substance, elle est réelle. Et ce que ma foi tient, Dieu va le manifester. Hébreux 11 nous donne une galerie de portraits des hommes et des femmes qui ont cru sans voir. Et Dieu les appelle, ces témoins de la foi. Et nous sommes entourés de cette nuée de témoins. Ils nous crient depuis l'éternité, cours avec endurance, la foi en vaut la peine. Ce que nous espérons est plus réel que ce que nous voyons, car la foi est la substance, pas juste l'espérance. Je déclare par la foi ce que je ne vois pas encore. ma guérison est réelle. Avant le résultat, Mon miracle est accompli, avant la manifestation. car la foi est la substance. Et je tiens ferme. La foi est la substance des choses espérées. La foi est la substance des choses espérées. La foi est la substance. La foi est la substance. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. Tu n'as pas commencé à l'aimer, et ensuite, il t'a aimé en retour. Il t'aimait avant que tu saches son nom, avant ta première prière, avant tout. Avant que je prononce son nom pour la première fois, avant que ma bouche sache articuler une prière, avant que mes yeux se lèvent vers le ciel
Il m'aimait déjà depuis avant ma naissance. Ce n'est pas moi qui ai commencé cette histoire d'amour, c'est lui. Il a fait le premier pas vers moi. Et tout l'amour que j'ai pour lui aujourd'hui n'est qu'une réponse à ce qu'il a mis en moi d'abord. Qui a aimé en premier? Il m'a aimé la première. Avant que tu le connaisses? Oui, il m'aimait déjà. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance, Tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé la première. Sans condition, pas à cause de ce que je fais, mais de ce que je suis. Et je ne peux pas mériter cet amour, Il est trop grand. je peux juste le recevoir Et le reverser. Tu m'as aimé la première, Et pour toujours. et cet amour-là ne finira jamais. Il n'a pas attendu que je sois parfaite pour m'aimer. Il n'a pas attendu que je change pour m'approcher. Pendant que j'étais encore dans mes erreurs, Christ est mort pour moi. C'est ça, son amour. Un amour qui ne recule pas devant ma laideur, qui ne s'éteint pas devant mes échecs. Un amour qui court vers moi quand je reviens, comme le père qui court vers son fils prodigue. Ce soir je reçois cet amour que tu as pour moi. Je pose mes doutes, mes indignités, mes peurs, et je reçois ce que tu as payé si cher. Ton amour premier, Conditionnel. éternel. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance. Tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé la première. Avant ma naissance. Tu m'as choisi. Avant la fondation du monde. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. Tu n'as pas commencé à l'aimer. Et ensuite, il t'a aimé en retour. Il t'aimait avant que tu saches son nom, avant ta première prière, avant tout, avant que je prononce son nom pour la première fois, avant que ma bouche sache articuler une prière, avant que mes yeux se lèvent vers le ciel. Il m'aimait déjà depuis avant ma naissance. Ce n'est pas moi qui ai commencé cette histoire d'amour, c'est lui. Il a fait le premier pas vers moi. Et tout l'amour que j'ai pour lui aujourd'hui n'est qu'une réponse à ce qu'il a mis en moi d'abord. Qui a aimé en premier? Il m'a aimé la première. Il m'a aimé la première. Avant que tu le connaisses. Oui, il m'aimait déjà. Nous l'aimons Nous l'aimons. parce qu'il nous a aimés. Oh, tu m'as aimé la première. Avant ma naissance. Tu m'as choisi.
et je reçois ce que tu as payé si cher. Ton amour premier, inconditionnel, éternel. Tu m'as aimé la première, avant ma naissance. Tu m'as choisi avant la fondation du monde. Tu m'as aimé la première, sans condition, pas à cause de ce que je fais, mais de ce que je suis. Nous l'aimons parce qu'il nous a aimés le premier. Tu n'as pas commencé à l'aimer et ensuite il t'a aimé en retour. Il t'aimait avant que tu saches son nom, avant ta première prière, avant tout, avant que je prononce son nom pour la première fois, avant que ma bouche sache articuler une prière, avant que mes yeux se lèvent vers le ciel. Il m'aimait déjà depuis avant ma naissance. Ce n'est pas moi qui ai commencé cette histoire. Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré ne l'exécutera-t-il pas? Si Dieu l'a dit, c'est fait, la question n'est pas si, mais quand. Il t'a donné une promesse il y a longtemps, une parole inversée, une vision, un songe. Et le temps passe et tu te demandes, est-ce que Dieu a oublié ce qu'il m'a dit? Mais Dieu n'est pas un homme qui promet oublie. Il n'est pas un homme qui dit et se rétracte. Ce qu'il a annoncé, il l'achèvera, car sa parole ne revient jamais à lui vide. Est-ce que Dieu peut mentir? Non, jamais. Est-ce qu'il oublie ses promesses? Non, il achève ce qu'il annonce, ce qu'il a dit, il le fera. Dieu achève ce qu'il a Annoncé, ce qu'il a promis, il l'accomplira. Il n'est pas un homme pour mentir ou changer. Sa parole est établie pour toujours, cette prophétie sur ta vie, elle s'accomplira, cette promesse qu'il t'a faite, elle sera tenue. Dieu achève ce qu'il a annoncé, et rien ne peut empêcher sa parole de s'accomplir. Abraham a attendu 25 ans pour Isaac, Joseph a attendu 13 ans pour le trône, David a attendu des années après l'onction, mais chaque promesse de Dieu C'est accompli à temps. car son timing n'est pas nos timing, mais sa fidélité est absolue et parfaite. Ce qu'il a annoncé à Abraham, il l'a fait. Ce qu'il t'a annoncé à toi, il le fera aussi. Dieu achève ce qu'il a Annoncé, ce qu'il a promis, il l'accomplira. Il n'est pas un homme pour mentir ou changer. Sa parole est établie pour toujours, oh, Dieu achève ce qu'il a annoncé, et rien ne peut t'empêcher. accompli, Oh, Dieu achève ce qu'il a annoncé. oh, Je tiens la promesse que tu m'as faite, je déclare, qu'elle s'accomplira en son temps. tu n'es pas un homme pour mentir, Pour mentir, et ta parole sur ma vie est déjà accomplie dans le ciel. Dieu achève ce qu'il a annoncé, qu'il a promis, il l'accomplira. Il n'est pas un homme pour mentir, changer sa parole est établie pour toujours. ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas?
L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour proclamer aux captifs la délivrance. C'était le mandat de Jésus. Et par son esprit, c'est aussi le tien. Il est entré dans la synagogue ce jour-là. Il a ouvert le livre d'Ésaïe à ce passage précis. Il a lu et tous les yeux étaient fixés sur lui. Et il a dit: aujourd'hui, cette écriture est accomplie. L'Esprit du Seigneur était sur lui pour libérer, pour guérir, pour relever, pour proclamer. Et ce même Esprit qui était sur Jésus habite maintenant en toi pour le même mandat. Qui est sur toi ce soir? L'Esprit du Seigneur. Pourquoi t'a-t-il loin? Pour proclamer la liberté. L'Esprit du Seigneur est sur moi. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a oint pour les pauvres et les brisés. L'Esprit du Seigneur est sur moi pour proclamer la liberté aux captifs. Je ne suis pas juste une spectatrice du miracle, je suis une messagère de sa délivrance. L'Esprit du Seigneur est sur moi et là où je passe, des captifs sont libérés. Il est venu pour les briser de cœur, pour panser leurs plaies et relever leur tête, pour donner une couronne à la place des cendres, de l'huile de joie à la place du deuil. Et ce mandat ne s'est pas arrêté avec Jésus, il continue par son esprit en chacun de nous. Nous sommes les mains et les pieds de sa délivrance. L'onction de Lucas est encore active aujourd'hui. Qui est sur toi ce soir? L'Esprit du Seigneur. Pourquoi t'a-t-il loin? Pour proclamer la liberté. L'Esprit du Seigneur est sur moi. L'Esprit du Seigneur est sur moi. L'Esprit du Seigneur est sur moi pour libérer. Je déclare la liberté sur chaque captif ici, au nom de Jésus. Les portes s'ouvrent maintenant. Qui est sur toi ce soir? Qui est sur toi ce soir? Qui est sur toi ce soir? Qui est sur toi? L'Esprit du Seigneur est sur moi pour proclamer aux captifs la délivrance. L'Esprit du Seigneur est sur moi pour proclamer aux captifs la délivrance. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour proclamer aux captifs la délivrance. C'était le mandat de Jésus. Et par son esprit, c'est aussi le tien. Il est entré dans la synagogue ce jour-là. Il a ouvert le livre d'Ésaïe à ce passage précis. Il a lu et tous les yeux étaient fixés sur lui. Et il a dit: aujourd'hui cette écriture est accomplie. L'Esprit du Seigneur était sur lui pour libérer, pour guérir, pour relever, pour proclamer. Et ce
L'Esprit du Seigneur est sur moi pour proclamer aux captifs la délivrance,